E plataforma Veiligheidshuis ta cumpliendo 5 aña. 5 aña pasa, e tempo ey Procurador General Van Dam a bin cu e idea pa nos traha e plataforma aki caminda tur profesional di diferente disciplina ta bin hunto cada 2 siman y nan ta trata casonan especifico. Den e sala, e sala ta yen yen di tur e profesionalnan di area social, area di husticia, di salubridad y hunto nan ta trata casonan di casonan social extremo, casonan di problema social, problema hudicial, especialmente nos hobennan. 5 aña pasa nos ta kinan pa a institui e plataforma di Veiligheidshuis, awe nos ta kinan atrobe pa duna nan sosten y pa gradici nan pa e bunita trabou cu nan a haci. Aruba tin hopi reto, tin hopi problema social, pero mirando e grupo aki mi tin tur confiansa cu nos lo sigui brinda cabes na e problemanan aki, busca solucion y asina crea e trankilidad, e felicidad cu nos mester den tur hogar. 5 aña!